Mbak, maafin saya ya, Mbak. Tanah yang deket pun bambu ada yang mauin, Mbak. Bukannya saya mau jual sih, cuman saya bagaimana ya, Mbak, saya juga serba salah. Jadi teman saya itu mauin buat nambahin, katanya 60 meter kek, 70 meter kek, katanya gitu, Mbak. Maafin saya, Mbak, ya. Bukan artinya saya mau poya-poya, Mbak, jual tuh tanah. Moga-moga bapak di sono biar tenang. Saya juga nggak mau kesalahan, saya cuma minta izin aja begitu, Mbak. Ya Allah, muliakanlah orang tua hamba, ya Allah, di alam kuburnya, ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mbak, saya mau pulang dulu ya, Mbak, ya. Mau pamit, Mbak. Assalamualaikum, Mbak. Udah, kagak ada yang makan. Ikan pada puasa apa ya? Umpan gua udah canggih banget, masih kagak dimakan juga. Punya anak satu, manjanya naudzubillah. Belum dibeliin kendang, udah kabur kemana tahu. Tuh kan, pakai mati lagi nih HP-nya. Gua bingung nih anak. Nah, pakai ini kali nih, nyambung nih. Tong, monitor tong. Tong. Monitor, angkat tong sayang. David. Hidupinlah HP David. Aduh, anak papih gimana sih? Udah 3 hari ini kagak pulang-pulang. David. Cepetan apa hidupin tuh HP? Ini lagi HP rusak, gua suruh dandanin. Gua ngerti juga kagak dandan ginian. Orang makan dibawa ke elektrok. Di servis TV kek, servis radio kek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ade. Iya, Mat. Kamu sedang apa, Mat? Mancing, Pak De. Oh, saya pikir lagi apa kamu? Iya. Tuh, dapat kan, Pak De? Kok pancingnya aneh ya? Tuh, gabus, Pak De, gabus. Aduh, kalian kok dibilang gabus? Kenapa ini, Ster? Pak De, doyan mujair? Doyan aku mah, dibakar, dipanggang, doyan aku mah. Duh, kena mujair, Pak De. Mujair kena, Pak De. Bentar, Mat, bentar, Mat. Tapi kok nggak panas ya? Orang musim hujan, panas di mana sih? Bukan, soalnya aku lihat kamu aneh begitu, Mas. Pak De, tolong ambilin panggangan, Pak De. Yang mana, Mas? Itu yang dekat itu. Oh. Untuk apa, Mas? Kita bakar mujair. Tuh, kena lagi kan mujairnya. Aneh kamu, Mas. Kamu saja, Mas, yang makan itu, Mas. Masa kaleng mau dipanggang? Duh, aneh kamu. Bentar, Mas, bentar, Mas. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Netral. Netral. Apa sih? Emang saya kesurupan? Soalnya kamu aneh begitu, Mat. Aneh apa? Orang lagi mancing aneh. Ya sudah, kamu saja yang makan. Kaleng mau dibakar. Aku mencinta, kau tinggal pergi. Break, break. Cinta tak terbalas. Tong, tong, Aku tak monitor. sakit hati. Tong, monitor, monitor. Monitor, monitor. Ya, David. Kemana sih lu? Bocah. HP-nya pakai dimatiin. Ini kamu telepon model apa, Mat? Kok suaranya kayak bebek kejiret begitu, Mat? Ini bukannya telepon, Pade. Apa, Mat? Ini namanya HT. Oh, begitu. Iya, ini alat. Ini Pade, kalau misalkan Pade lagi megang ini nih Pade nih. Iya. Itu Pade saya megang satu lagi. Iya. Nah, saya kontak-kontak lah Pade, nanti bunyi di sini. Oh, untuk berkomunikasi. Nah, begitu. itu maksud saya Pade. Iya. Angsip, Sapam, Oh. Pak Polisi, semua pada pegang ini Pade. Iya. Gitu. Nah, Pade kan ilmunya banyak. Kamu bisa aja, Mat. Kenapa, Mat? Pastinya bisa kan dandanin ini. Waduh, ini bukan bidang aku, Mat. Aku nggak bisa seperti ini, Mat. Kamu bawa aja ke tukang servis, Mat. Servis TV. Bisa-bisa aku kesetrum, Mat. Ya, Aku nggak ngerti, Mat. sama saya juga kagak ngerti Pade. Memang punya siapa ini, Mat? Si Boim. Si Boim? Iya, Oh, iya. dikirain bisa Pade. Bukan bidang aku lah. Kamu bawa aja ke tukang servis, Mat. Ini, ah. Udah, taruh aja Pade. Kamu nih saya suruh datang kok kagak datang ya. Kamu, aku mau beli oleh-oleh begitu, Mas. Iya, Pade. Saya kan masih repot, Pade. Masih banyak buat kerjaan. Oh, iya. Emang mau ngasih apa sih, Pade? Oleh-oleh dari kampung? Ada sesuatu, Mas, untuk kamu, Mas. Oh, ada sesuatu. Iya. Waduh. Nampaknya sangat berharga sekali tuh, Pade. Bukan main, pokoknya spesial untuk kamu, Mas. Oh, spesial. Nih, Mas, untuk kamu. Tasbih, Pade. Iya, itu spesial, Mas, untuk kamu. Oh, iya. Itu dari guru saya begitu, Mas. Kok guru Pade bisa ngasih ini sama saya? Kemarin di kampung aku cerita-cerita banyak tentang kamu begitu, Mas. Oh, gitu ya. Iya. Pas aku mau balik ke sini lagi, Mas. Iya. Aku dititipan itu, Mas. Dia bilang ini untuk teman kamu yang namanya si Teor begitu, Mas. Ya banyak terima kasih, Pade. Iya. Saya sampai Mas, sama-sama, Mas. dikasih tasbih. Iya. Tapi punya saya kecil, punya Pade gede itu. Kalau yang ini lain, Mas. Saya kan seniman begitu, Mas. Iya. Sudah disesuaikan begitu, Mas. Kalau saya dikasih kayak gitu, saya mah nggak mau, Pade. Malu. Ah, ini udah bagus, Mas. Iya. Aku sudah cocok pakai ini begitu, Mas. Oh, gitu ya, Pade ya. Iya. Ini saya banyak terima kasih, Pade. Iya, Mas. Guru Pade sampai perhatian sama saya. Iya. Kalau Pade udah pulang lagi ke sono, salam dari saya. Banyak terima kasih. Nanti aku sampaikan, Mas. Iya ya, Pade ya. Iya, Pade. Saya baru ngeh. Apa, Mas? Itu bewok kemana? Aduh, kesundut begitu, Mas. Kesundut? Iya. Emang lagi lagu apa sampai kesundut begitu? Kan aku malamnya habis begadang begitu, Mas. Terus yang kan aku ngantuk tidur-tiduran begitu, Mas, sambil ngerokok. Kebakar begitu, Mas. Sampai grepet nih sebelah begitu, Mas. Kan kalau grepet malu aku, Mas. Jadi aku cukur aja gitu. Aku tinggalin seperti gini, Mas. Ya lagian ngerokok sambil tidur. Kira-kira masih berwibawa begitu, Mas? Lah masih. Malah tambah muda. Yang ini bersih, yang ini bersih, tinggal ini. Oh iya. Pantesan tadi Di warteg pelayanan senyum-senyum begitu, Mas. Warteg. Iya, aku makan di warteg situ, Mas. Warteg yang deket apa? Iya, itu yang sebelahnya Alfa begitu, Mas. Waduh, Kenapa, Mas? Kagak apa deh. Masakannya enak loh, Mas. Iya. Pelayannya cantik. Ada teh lalatnya di sini, Mas. Seperti LP begitu, Mas. Ya, diblokir juga dah ini udah. Rencananya besok aku nggak mau masak, Mas. Mau makan di situ aja, Mas. Jangan apa deh. Jangan. Kenapa, Mas? Mendingan masak aja. Loh, kenapa? Aku kan nggak masak, mau makan di situ begitu, Mas. Jangan apa deh. Terkapiran diblokir. Blokir apa, Mas? Itu kan demenannya si Boim. Oh, itu pacarnya si Boim. Ya enggak juga demenannya. Oh, iya. Ntar pada diblokir sama dia. Oh, Nih yang udah kena blokir nih. Saya. Si Babangkong. Bang Sain. Sampai si Timbul. Sekarang Pade lagi mau nambahin. Ya, kebanyakan blokir, Pade. Oh, begitu ya. Lah iya. Ntar mah Pade kalau makan jangan di sono, Pade. Mendingan di anu ke di Padang. Di pecel lele. Oh, Di mana iya. kek? Iya. Besok aku masak di rumah aja deh. Lah iya, mendingan masak di rumah. Mau sepiring kek, dua piring kek, tiga piring kek. Ya enggak juga, Mas. Bisa ngadat tuh Linmas. Iya. Buat diblokirin lagi, Pade. Iya. Kita jadi kayak teroris. Diintip mulu, Oh, begitu ya. ditandain. Oh, iya. Aduh, sudah sore ya. Ini udah sore, Pade. Aku mau permisi dulu ya, mau pamitan. Mau pulang. Oh iya dah, Ada tamu begitu, Mas. ada tamu. Iya. Ada yang mau beli burung, Mas. Burung apaan? Aku kan punya burung petet Jawa begitu, Mas. Pepet Jawa. Ditawar 1 juta begitu, Mas. Jangan lupa traktir. Pokoknya kalau sudah deal, pasti aku traktir, Mas. Iya, ya dah, mudah-mudahan aku tuh burung. Iya, Mas. Doain saja, Mas. Saya doain, Iya, insya Allah. iya. Aku mau permisi yo. Oh iya, Pade. Iya, Pade, ini cara gunainnya bagaimana ini? Loh, itu kan untuk kamu berzikir begitu, Oh, Mas. buat berzikir. Iya. Iya, dah ngerti dah kalau begitu mah. Ya sudah, aku mau permisi ya. Oh iya dah, Pade. Hati-hati ya, Pade. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Klik, klik. Klik. David. Klik. Ya, angkatlah David. Aduh, Tom. Klik, klik. Anak papi, sayang. Pulang, Tong. Ngambek sih sampai segitunya ya. Biarin. Sampai mati juga, Siapa tahu nyambung. David, Tong, pulang ayo. Emak lu nangis mulu kan nono. Pakai rok, disobekin roknya. Pakai celana, celana disobekin. Sampai nyuci piring, piring gue dibanting. Kan lu pulang ya. Lojer, Lojer. Boim sedang menuju kemari, Lojer. Break, break. Lojer, ujung. Awas lu, Jaka. Si Boim udah kayak pendekar Bukit Tengkorak. Toya sakti gua kali. Iya. Toya sakti. Salam hormat, Suhu. Ya, ada lagi ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suhu. Kira-kira murid mau duduk di mana, Suhu? Ya, lu Im, lah di situ Im. Lu kalau mau depor ya depor di situ. Jangan kotor nanti, Suhu. Iya. Diam-diam kau di sini. Ya, bener dah. Ya, pakai jatuh lagi. Ya, kagak salah dah ini mah dah. Kagak salah, kagak Kalau salah. kata diem-diem sini, lah begitu. Suhu, ini capek saya pulangin, Suhu. Taruh lu sono. Kemarin murid minjem, murid kehujanan, Guru. Ya, ini lagi datang. Bikin orang ruwet lagi wae, nambah ruwet. Mat, bagi gua amalan, Mat. Amalan? Lu kira gua kiai mau minta amalan sama gua? Gua Kenapa lu? Gua kalah set sama si Jaka, Mat. Kalah set sama si Jaka? Iya, Mat. Kalah set apa? Aduh, Mat. Kalah set apa lu? Aduh. Jangan sampai kalah saingan gitu, Mat. Lu kalah saingan sama siapa? Sama si Jaka, Mat. Jaka, Jaka mana? Jaka supir angkot, Mat. Jaka supir angkot. Iya. Ya kan dia pakai mobil, gua pakai motor, Mat. Kalah gua, Mat. Gua minta amalan sama lu deh, Mat. Lah, minta amalan sama gua. Lah, sama Pak Ustadz sono. Ya sama gua. Kan lu bisa, Mat. Bisa apa? Gua bisa macul. Ini lu ngopi no, pikiran lu biar tenang no. Enggak mau gua, ah, gua lagi begini mah. Lagi kusut pikiran gua, Mat. Rokok tuh. Dengan tuh kayak tuh kalau gak mau ngopi mah. Gua lagi males deh, Mat, ah. Minta amalan sama gua mah kagak bisa apa-apa. Kalau suruh macul gua bisa. Jadi bagaimana, Mat? Emang ceritanya bagaimana itu? Jadi begini, Mat. Gua kan ke warteg. Iya. Ada si Jaka, Mat. Si Jaka. Gua liat lagi ngobrol, Mat. Lah, biarin aja dia emang dia lagi makan kali mah. Lapar perutnya. Ah, bukan itu mah. Gua liat lagi goda-godain sih. Ya orang di warung mah wajar aja goda-godain mah. Bukan begitu, kalau dia sendiri sih bisa juga gua tegur, dia bertiga. Bertiga? Lah, iya. Lah mana temennya pada betato lagi. Lah gua takut telepon itu mah. Apaan lu, Lin, Mas? Tukang blokir. Ah, kagak dah telepon itu mah. Aduh. Bagi gua apa kayak amalan kayak apa kayak dari lu dah. Yah, lu mah nggak tahu. Gua juga lagi ruwet. Lu Lu datang ke sini bikin ruwet juga. Lu ruwet ngapa emang lagi? Lah gua si David ono. Ngapa si David? Minta kendang mulu sampai kabur. Ngadat, Im. Ini kan tinggal 3 hari kagak pulang. Mana handphone juga dimatiin. Maknya no, nangis mulu, marah-marah mulu. Jadi lu belum beliin? Lah belum. Orang kata gua juga lagi nyari urusan ini. Oh gitu. Jadi gua bagaimana ini? Ya bagaimana? Lu usahain sendiri lah sono. Oh, bukan, mana bocah cakep banget lagi. Kalau sampai jatuh ke tangan si Jaka, wah ini mah repot ya urusannya. Bisa toyak gua keluarin dah, gua sabet-sabetin. Ya terserah lu dah, mau gimana kek dah. Gua mau juga sama, gua lagi ruwet ini. Lah, emaknya si David mah noh. Ah, betul. Pakai rok, rok disobek. Pakai baju, baju disobek. Oh, tak. Nyuci piring pakai dibanting. Siapa yang kagak dongkol gua di rumah. Lu juga lagi pusing ya? Lah iya. Aduh, bagaimana ya? Iya. Haji Bahar nggak jadi mau beli tanah lu. Ya itu dia, Im. Gua tadi habis dari Kober. Habis ziarah. Oh, ke rumah, ke orang tua lu? Iya, ya sebenarnya kan gua mah kagak ingat dari omongan orang tua gua yang nggak suka ngejual-jual begitu. Iya, emang kalau namanya orang tua mah kayak gitu, di mana juga. Ya lu kan tanah lu lebar, Mas. Ya lu jual aja dikit mah, kagak apa-apa. Ya, banyak sih emang dia mintanya 60-an, 60 meteran gitu. Iya, kagak apa-apa, dia juga jual kan buat anaknya itu. Beliin juga dia buat bikin rumah. Ya udah ntar udah gua urusin dah dulu dah tuh. Iyalah, daripada anak lu si David ngadap nggak karuan ngadat, ya. Iya. Kemudian lu jual aja dah, lu beliin gendang tuh. Kalau punya anak berbakat mah udah, Mat, beliin aja. Ya jual juga kan bakal bukan foya-foya, Mat. Lah kagak. Ya ini kan lu namanya lagi dapat rezeki. Ya lu jual aja dikit mah. Iya sih emang. Gua mau jual aja dah. Lah, iya. Ya, tapi kalau udah laku ya jangan lupa komisi ini. Ya ilah, belum gak anu udah komisi aja lu, Im. Ya bukan, motor gua di bengkel ono, baru masuk 400. Ya boleh baik komisi mah 300, gua mau nebusin motor begitu. Iya, yang penting doain aja dah. Nah, iya. Gua bukan ngajarin suruh lu jual tanah. Maksudnya itu kan dapat rezeki, lu Iya sih. sisihin buat anak lu, buat biar di 2-3 juta mah buat beli gendang. Lah kalau anak punya kebiasaan mah kudu didukung, Mat. Terkecuali anak lu susah dibilangin, baru dah lu omelin begitu. begitu. Iya sih, emang gua kan belum nemuin Haji Bahar nih. Ah. Paling baru besok ya gua Oh. nemuin Haji Bahar. Oh gitu ya. Iya. Ini gua bagaimana ini? Apaan? Lah, ono masalah si Retno gua. Bodo amat ah. Itu mau urusan lu, masa percintaan itu mah. Ah. Hai, Toya Sakti. Apakah kamu siap bertempur dengan si Jaka CS? Aduh, ini bagaimana ya? Geleng kagak, manggut kagak. Punya mah gua ngomong kayak gitu. Ya lagian lu kayak orang sedeng. Lu kayak bambu lah lu ajak ngomong. Emang lu dapat pusaka dari mana itu? Lah itu deket pun pare, gua rorot aja udah. Ujuk busek ke. Anu tunjangan pun pare orang dengan bubut bae. Lah gua mah Mas, kalau lembangan ini apa gua rorot-rorodin udah. Ya, Kalau udah hawa kesel mah. rusak punya orang itu mah. Tapi bagaimana lagi? Udah pusing gua. Jangan sampai si Retno jatuh ke tangan si Jaka CS. Ya. Nah itu tas belu itu. Nah, iya itu, gua dapat daripada itu dikasih dari kampung, dia lagi pulang kampung dari gurunya katanya. Oh iya. Hebat juga lu, Mat. Pakai dikasih gini sama gurunya. Ya mana gua tahu dia pulang kampung terus dia balik lagi ke sini, gua dititipin itu dari gurunya. Oh Lah baru tadi itu dipakai gua belon sama gua. Iya. Mungkin ini, Mat, jawabannya, Mat. Jawaban apa? Ya kali aja gitu gua pakai ini mah bisa ada perubahan begitu. Gua minjem dah bangsa 2-3 hari mah. Ya tapi lu pulangin ya. Jangan sampai lu nggak pulangin. Lah iya. Ntar pada nanyain aja. Pokoknya tenang aja dah. Gua pulangin pasti. Bener lu ya? Iya. Ya, lu pakai aja dah dulu dah tuh. Terima kasih, Suhu. Mungkin ini suatu pencerahan, Suhu. Nanti 2-3 hari murid akan pulangkan, Suhu. Lah pulangin, Im. Iya, Suhu. Biar jalan bener lo jikirnya. Iya, terima kasih, Suhu.